Yalnhej mach junok anima xiw smeltzaj t'a schonhab' t'a b'aj ay ix alji, yujto ay tas ix utaj t'a peka, mato xiw smeltzaj t'a b'aj ay ix alji chi', stak' yak'an aplicar yuj yasilo t'a yol yik Estados Unidos. Ato jun asilo chi' mero to tzach yak' proteger t'a b'aj ay yik max ach yak' meltzaj eb' t'a b'aj ay achonhab', yujto ay tas ix uji t'a avida t'a peka taxo, ato jun chi' tzach yak' proteger para que max ach yak' deportar eb'. A t'a jun video tik ol koch'och t'ayex stasol aj eyak'an aplicar yuj esolicitud t'a yik asilo. Tzen a aton jun ekaso tik a t'a yol ek'ab' ay. Aton oye tas sk'anb'aj t'ayex tzeyak' ejolom tas ol sk'anb'aj yuj asilo, aton jun tzok chi' ol scha eb' t'ayex tasol aj eyalan t'a mero sjichanil. Aton yik ol tas ol eyal chi', jun oye tas ol eyala', yujto aton jun chi' aton ol schachaj t'ayex tasol aj eyalan yuj eyasilo. Ay oye preguntas ay t'a ch'an u'um tik t'a b'aj syala': tas, mach, tas yu'uj, policía, t'a junokxo lugar. Tas. Ato jun b'ab'el caso yuj asilo t'a b'aj ay tas ix ach ik'ani, ma tas mach tzach a'an amenazar, aj til tas ix ach ik'an chi'oj, tas ix ak' sufrir, tas ix sk'ulej t'a b'aj ay chonhab' ix ach alji yik ix ach kotkan t'a jun lugar tik, tas ix ach ik'an t'a b'aj ay yuj chim b'aj ay t'a yik t'a de futuro b'aj ay manhxalaj modo ameltzaji. Ato jun ley yik asilo anhej to syak' yojtakej tas ix ach ik'an chi' junok tas mero niwan yelk'o chi', aton chi' ol yak' reconocer eb', ichaton chi' tz'aj yak'chaj jab'ok u'um t'a b'aj ay tzach kan t'a yol jun yik Estados Unidos tik. Pim yet'nak jun tzok tas b'aj ay tzonh petchaj ek'i, yujto tato ay b'aj ay tzach petchaji ma tas yuj tzach kotkan t'a jun lugar tik ma t'a b'aj ay tzach xiw ek'i, o b'aj ay yuj ak'inal ne'ik ma tzonh xiw komeltzaji. Ato jun tzok más fácil t'a b'aj ay sch'oxani yujto tato ay b'aj ay scheklaj que to pechb'il ach mato b'aj ay ay ach junok tas b'aj ay tzonh xiw t'a mero emanh chamel, ato jun chi' ol yak' tomar eb'. Manh yujoknhej to ay jab'ok tas b'aj ay t'a kochonhab' ne'ik, max yak'laj considerar jun tzok chi' chok junok amenaza, anhej tato ay tas ix ach ik'ani ma tas ix uji t'a ak'inal ma t'a b'aj ay junok uninal ma t'a b'aj ay ak'ab'ok. Mach. A jun schab'il mach jun tzach alan to que to ay smay tas tzach utani, o mach jun tzach a'an amenazar t'a junok daño syak' t'ayach ne'ik, o mach junok b'aj ay tzach xiw t'a b'aj ay chok to tzach mak'ji, o t'a b'aj ay t'a después. Aton jun tas muy importante t'a b'aj ay ol ach'ox t'a winh juez, ma tzach ak'an amenazar t'a junok daño, o ma tzach ch'oxan tas ix uji t'a yik b'aj ay junok tas te niwan yelk'och t'a b'aj ay tzach xiwi. Tato manh ojtakok mach jun tas ix ach utan chi' ma tzach a'an amenazar, pero tzana'a mach junok ix ichach ix ach utani, aton jun chi' tzach ch'oxo', mach tas ix a'an daño t'ach, ma mach tas ix ach a'an maltratar. Manh yoknhej to lala' que to a jun anima chi' que to chuk mato t'a winh juez, ichok to tato malaj aprueba, ichok to a t'a winh to wanesani to es jun chi'. Tekan to difícil, pero ta yoj to ay tas tzeyal paxi ma ay jab'ok eprueba, stak'ton ech'oxan jun anima chi' ma tas ix xeyutej ma t'a junokxo anima. Tas yu'uj. Ato jun yoxil t'a b'aj ay tas tz'aj kik'an jab'ok ko asilo chi', tas yuj tzach'ox jun anima chi', o tas yuj ix ach yutej t'a b'aj ix ach yak' maltratar, tas yuj ix yak' jun daño t'ayach ma t'a después, tas yuj ix yak' pax daño t'a jun anima chi', tas jab'ok aprueba t'a b'aj ay to tzala' que to a jun anima chi' chuk. Yel manh kojtakok tas naj junok anima, tas nib'ej b'aj ay tas tzonh yutej ne'ik, pero kona jab'ok chok to ta skilo spensar tas snib'ej jun anima chi' tato chuk sb'eyb'al. Es importante tzena'ob' tanhej tas yu'uj ay jun daño t'a econtra chi', tom personal t'ayach mato yuj tas mato ix ach mato winak ach. Junjun anima onh, a onhej malaj junok tas tz'ilchaj t'ayonh, pero malaj junok tas sk'exchaj t'ayonh yujto a onh, a onhej. Ay junok tas t'a b'aj ay tas kilji chok t'a kochonhab'il, ma t'a b'aj ay xonh alji, ma mach junok ay sreligión, ma t'a b'aj ay junok tas tsak' pertenecer t'aychok junok política, ma t'a junok xo tas mero niwan yelk'o chi, malaj junok mas tak' ach yak'an obligar a k'exan jun tas tza b'o'o ma jun tas tza nib'ej t'a yol t'a skal anima. Ato jun tas t'a b'aj ay xonh alji t'a b'aj ay yik yojto ix ach ma winak ach, toton malaj mach stak' yalan tas tza k'ulej ma tas tza b'o'o ma ch'a t'a b'aj ay ichok onh t'a b'aj ay indígena onh ma t'a b'aj ay junok ko profesión ichok to ay junok mach ay yestudio, malaj junok mach stak' ton tx'oxani. Ay b'aj ichok to t'a b'aj ay tas kilji ichok to manh lajanok onh yet' junok anima, pero axo pax t'a syilan pax junok xo anima to lajan onh yet'ok junok xo eb'. Policía o winh yajal. Aton jun schanhil t'a b'aj ay tas tz'aj ak'an ganar jab'ok a asilo yujto tato tzach ak'chaj proteger yuj policía ma yuj junok winh yajal, aton jun chi mach tas tz'ak'an daño t'ayach. Tom a policía ma junok xo yajal tas ix ach utani ma t'a b'aj ay junok tas ix ach utaji, ma t'a b'aj ay tzach ak'chaj amenazar tom niwan yelk'o chi, o ma junok grupo anima ma to personal junok xo mach tas malaj modo yak'chaj controlar. Ta a policía maj ach yak' ayudar ma winh yajal chi, pero tato maj ach yal yilani ma to ol al paxi tas yu'uj ma ol ak'an explicar tas yuj tza na'a ma to ojtak jun chi. Manh oknelaj to ol ala' ta policía max yak'laj ayudar, yel ton paxi, pero a pax winh juez ol sk'an pax winh tas yuj tza na jun chi, ta policía max yak' ayudar, o ma to ix a k'an ayuda, o ma ojtak junok anima ix k'anan t'a peka'. Tom ojtak jun tzok anima chi tato ayoch eb' ma to lokan eb' yet'ok eb' winh yajal, ma to ay b'aj tzil noticia mach sk'anan ayuda t'a policía y tas ix juji. Ol a tx'ox a prueba t'a winh juez, yujto a jun tzok tas tzal yuj a caso que to yel manh esoklaj porque to ay a prueba. T'a junok xo lugar. Aton jun yo'il yujto t'a b'aj ay tza k'an asilo t'a yol yik Estados Unidos, yujto ichok to malaj modo ak'an vivir t'a junok xo lugar tato b'aj ay ichok to seguro ajek'i, ch'ek t'a b'aj ix ach alji. Tato a ach wan elek' t'a junok txonhab' niwan ma t'a junok txonhab' yunenhej, ol al pax t'a winh juez chi tas yu'uj ma stak' pax a b'at ak' vivir t'a junok xo lado t'a yol yik jun lugar b'aj wan elek' chi. A ach ton tik t'a b'aj ay jun anima ma t'a junok xo grupo anima snib'an yak' junok txukal t'ayach, toton ol al pax t'a winh juez chi tas yuj o ma to tas b'i tato tzach ilchaj t'a yol a lugar chi junel xo. A ach ton wan elek' chi t'a yol a txonhab' chi tato tzach b'at t'a junok xo lugar, tom tzach ilchaj paxi ma toton ol al pax t'a winh juez chi tato t'a b'aj ay tzach b'at t'a junok xo lugar y ol ach ilchajok ma tas ol ach utajok. Aton jun tas sk'anb'aj tik mas to difícil t'a ichok anima eb' yik México ma eb' yik Brasil, porque to niwan jun tzok txonhab' chi ma to stak' sb'at eb' t'a junok xo lugar ma yilchaj junok xo lugar t'a b'aj tz'ajek' eb'. Tzen a aton jun asilo tik to yel ichok lo que tas ol eyala' malaj ol yak' o spuk eb' winh gobierno t'a junok xo anima ma t'a junok xo tas lo que tas ol eyala'. Al t'a winh juez yik inmigración yik Estados Unidos, yujto yik junok xo país. Es muy importante to tzeyal tas mero t'a yel t'a winh juez yik inmigración, ichok tato ay tas tzeyik'kan eli ma junok tas mero yel tzik'kan el t'a caso, aton ta ay smayamal eyak'laj ganar. Aton yik ol eb'ut'an ch'anh eyu'um chi, to tzeyala' junok tas yel ol eyala', yujto a ex ichok ex como to ol eyak' pax jurar yik wan eb'ut'an jun eyu'um chi, yujto aton chi jun aton junok tas yel tzeyala'. Tato ol esej t'a winh yajal yik gobierno b'aj ol ak' jurar, aton pax jun chi es como ajmo ay smulal jun chi, yujto aton jun chi ay smodo manh ol ach ak'chajlaj ayudar yuj a asilo. Tato malaj junok a prueba t'a b'aj ay tas wan alani, pero tas pax jab'ok tas wach' alani tato ay pax stak' a k'anankot a txonhab' yuj jab'ok a prueba. Manh ak' sat t'a ak'o'ol lo que tas ojtak ma tas aykan t'a ajolom, malaj junok xo anima o stak' yalan pax lo que tas ojtak ma lo que tas ujinak t'ayach.